Pasiente fase raan labele tarde liu oras ne'ebé médiku sira termina, wainhira tarde bele halakon pasiente nia vida. Tuir oráriu tratamentu fase raan iha Unidade Nefrolojia Hospital Nasionál, iha pasiente balun fase raan semana ida dala tolu, no iha balun semana ida fase raan dala rua tuir moras ne'ebé iha. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes hateten, oráriu ne'ebé médiku sira define ona, pasiente sira tenke la'o tuir, tanba tratamentu fase raan sensitivu liu tratamentu sira seluk, wainhira tarde liu oras ka to'o loron ida, pasiente bele lakon vida. Mákina fase raan ne'e, mákina ne'e ita tenke la'o hela de'it, 24 horas tenke la'o. Ida-ne'e oras balu de'it nia laran mós araska ona, ne'e ka? Pasiente balu araska. I kuandu han de'it oras loron ida ka loron rua ne'e pasiente balu bele mate, ne'e ka? Ne'ebé asegura, ami tenke asegura nafatin. Sasán tama de'it, item ida de'it mós la tuir espesifikasaun mós mákina la la'o. Hemodiálise ne'e fatin sensitivu. Daudaun ne'e estok konsumáveis hemodiálise iha Hospital Nasionál bele uza de'it ba loron haat ou lima, maibé Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku husu pasiente atu labele pániku ho situasaun hirak-ne'e. Estok ba konsumáveis ba hemodiálise ou fase raan nian, ne'ebé ho naran liquid acid ne'e. Agora daudaun estok sei iha, mas sei kobre de'it ba loron hira nia laran, loron haat ou lima nia laran. Maibé depois de ami koordena ho parte INFPM, iha ona solusaun, fó ona responsabilidade ba kompañia, sei hatama iha sábadu agora. Sábadu agora estok tama ona, signifika bele rezolve situasaun sira ne'ebé agora ohin ha'u dehan hela loron lima, mas agora ohin kinta ona, sesta, sábadu, dentro de loron rua, sasán tama ona. Hakarak informa pasiente sira, maluk pasiente sira ne'ebé fase raan, labele ta'uk, labele pániku. Kontinua mai fase ita-boot sira-nia raan, la'o nafatin hanesan baibain. Ami hanesan jestór, iha responsabilidade morál, iha responsabilidade administrativa hodi asegura nafatin funsionamentu sira-ne'e. Mákina hemodiálise 14 mak daudaun ne'e funsiona iha Unidade Nefrolojia Hospital Nasionál, hodi atende pasiente 100 resin ne'ebé kada loron fase raan. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.